Amaya nyɛma amiya wan dɔɣiri ba ana kuli nyɛ ko a nyɛ ko kuli wɔɣisi. Ni ŋɔ yaa n deega ni bia daa bi nyɛ o ma paɣasarilim dali ka yɛn buɣi o ma mi daa niŋdi ŋɔ. Amanda shɛhira nyɛma shɛhira nyɛ o paɣasarilim dali. Shɛhira nyɛ o. Amanda daa nyɛ o daa kɔŋla shim. Nyɛma o daa kuli chɛrimi piu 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 eh ma ŋun ʒiya ŋɔ n daa wuri ma ni. O kɔ. Yi nya m mini m bia Baba Gawaan yɛtɔɣa yaa. Tɔ. Ŋɔ ni ŋun yaa ka ee bini m mini m bia Baba Gawaan ti bi zaba. Ti bi yɛtɔɣa shɛli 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 ku ka ti ni yiŋ maa ni ti ni yiŋ maa suhu doo yaɣa ya. Domi m bia Baba Gawaan o bɔri ma mi ka m bɔr o kamani m ba a ni ku bɔm ma shɛm ka ku yur o dundɔŋ ŋɔ ni ka ti zaa nya a ni yuri m ma. Lala ka m bia Baba Gawaan yuri ma. Di chɛla a niɣima bi ŋmani lala. A niɣima di bi ŋmani lala. Ma mi bi yɛli mi hali ka ti wum. A m ba yi boli n boli yo ti bu. A a. M bia Baba Gawa bɔhi yo. O bɛla shɛli. Bɔhi yo. O bɛla shɛli. N ŋɔ yaa. Tɔ. Din kanna pala din labira. Ma. Mo yi dani maa bi kpi, mo bɛni. O bɛni. To di ti puugi. Din niŋ wula? Din nyɔni. Na to. Ya di ti puugi. Ya ŋɔni. Ya ŋɔ yaa. A sokam suhura Naawuni yaa. Ni a bia be doo yili ni, kaman ka vi ka be viɛnyɛliŋga ka wumdi nyaɣisim, ka a ku ʒiya ti nya a bia maa ka a suhu piɛla. Lala doo yili mi ka m be maa. Man mini m be baaba yɛtɔɣ shɛli ka ti sunsuuni. M be baaba yaa m paɣiri o nɛma ka o paɣiri n nɛma, ka taali n-nyɛ li, ka n zuɣu ka m min o ka ti tim di, ka taali n-nyɛ li. Ka a paɣiri o nɛma ka o bi paɣiri a nɛma. Goonti palli maa yɛli ti mi yaa ni o yɛn tahila tuma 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 na. Ni one village one dump maa Naawuni zuɣu di bela dundɔna ni. One village one dam, one tiŋkpambila, one mɔɣili di bela ti ni, di bela ti ni yiŋ dundɔŋ ni. Naawuni zuɣu one tiŋkpambila, one mɔɣili di zuɣu yaa ni a dii zaŋ yaa n-tumda ka a mini a paɣa ka yi biɛhigu lɛbigira. Lala ka ti niŋ kpaɣi. Gomnati palli maa n-yɛli. Ni one cup, one milk, lala ka o yɛli. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, eh, one ʒiri, one vi. Ehi, o daa o yɛli ti na, o daa beni ni one ʒiri, one vi, o daa kɔhi ni one tiŋkpambila, one mɔɣibila, one cup, one milk, one paani dɔɣu, one milo kuŋkɔŋ, ka yi chaɣiri bɛ yiŋ dundɔŋ ni, ni di ni maandi yili, di zuɣu laa ka ti niŋ ku gbuba. A nya a noli a Ka ŋun noli ka bia ŋɔ lee ti? Ŋun maa a noli a bi bi maa, bi shi a shi ku nyɛ shɛm maa, lala ka a shi niŋ. Ehe, m baaba Naawuni zuɣu, bi shi ku nyɛmiya kaman mini bɛ baaba ka Lala ka a shi niŋ ka ti biɛhigu ku be di ko. Ʒiri, din be di ko wala. One village, one mɔɣibila. Di zuɣu ti ni di dila ti mɔɣibili sɔŋ ti yiŋa. One village, one mɔɣibila. One tiŋkpambila. Yɛbɔa yin gamiya kuli bɔŋ sɔŋ. Gamiya kuli bɔŋ sɔŋ. Ŋun ka o deegi, ŋun ka bia ŋɔ siɣi. Mma, ka siɣi nyɛla, ka siɣi nyɛla, eh, di yuli, gɔmɛnti maa daa ni modern, ni modern city. Di zuɣu ti ni kpa ʒi saha shɛli ŋɔ, modern city ka ti ʒiya maa. Di zuɣu yi yɛn doli ya ŋɔ nim yɛltɔɣa, bɛn ka di daa lobo bahi. Ti yɛn guli nyaaŋa maa, ti yɛn guli nyaaŋa. Silimiinsi maa n-daa ku paana, bɛ daa bolila m be maa ka waa ni ban kama ni n-ti vihi ni ka. Petrol do ti yɛn guli nyaaŋa, kulla ti yɛn guli nyaaŋa maa ni petrol dola nimaani. Di zuɣu aliheri n-kanna maa ka bɛ bɔri ni bɛ niŋ ya zamba. One village, one dump maa ti niŋ yiŋ ka di piligi. Don gomnanti maa yɛli ni ni hali a mini a yidan, a be a yidan yili ka di ti mi ka ni n zaŋ a ba ni a ma na ka bɛ ti tumdi sɔŋdi ya ka taali n-nyɛ li. Di naam maa, di zuɣu man na yɛn boli ya mi. M ba mini m ma. Nyaɣis aliheri ti be shɛli ni a ʒim a ba ni a ma ka zaa ti di ka taali n-nyɛ li. One village, one dam, one tiŋkpambila, mɔɣili la. One paani dɔɣu m-bala dahin shɛli ŋɔ ka n ku biligi one paani dɔɣu na nti sɔŋ a mini m ma. One milo kuŋkɔŋ ka yi gbirigbiri. So bɛn pii ka tin ya, ka bɛn niŋ ya zamba ka yi bi mi ka tahi ba. Naawuni ni ti biɛɣu, man malila tuma yiŋa. Di pala di malila dabiɛm. Aya masa so min kun yaɣisi ba ka bɛ kahindi ba kpɛhi ka o bi mi. To lala niriba la. Ka chɛ o bini maa di gbahili ma n-dabiɛm. Lala niriba la ʒi kom Ka chɛ a ni kuli mi ma ŋɔ maa, a mi ma ka n ni chaŋ Hal kulibɔmbila, o ni kuli yɛli maa, hal tuui kulibɔmbila, o bi yɛn nya. Ni o ni yɛn kam na ti boli ti ba, ni o ni yɛn bolila ti ba maa, ka ti ti tum ti o. O ni boli ba maa, ka ŋuni chaŋ? A ni chaŋ, nyin chaŋ. Dasiba. Ka o niŋgbuna maa be wala? O sabihi yɛli mi ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli sa kani ŋɔ na ŋɔ. To, ŋɔ maa ka o sa kuli bilindi o zuɣu maa ni o su lee bihiya biɛla. To, m ma Naawuni deei suhu ni inna wa'ada Allahi al-haqq fala tagurannakum hayatu dunya wala yagurannakum billahi al-garur. Naawuni ni zali shɛli nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛli. Ti bi tibiri piliga paɣa maa maŋmaŋ mi ni n-kana ti niŋ binyɛra pam. Tɔ! Ti tibirimi ni istihaaranima din wuhiri ti so shɛŋa din tooi ti doli. Yuŋ maa ni sa niŋ istihaara ka doli, di sa yuli yɛtɔɣa pam kpe. Di zuɣu ka n ni kuli bɔri ni n suhiya yɛtɔɣa yinli ka yi zaŋ o labi ya maa. Naawuni yiko puuni daba ata kɔŋko ni ka na ni yɛli. Yi di je suli ka yi zaŋ o chaŋ yiŋa ka n labi mali shili pam ka kana ya maa. Hali n so naan ku lan yi dan yi biɛɣu neei di fiila di kpe. Zuɣu ka na suhiri o ka zaŋ o labi yiŋa ka m mali shili kpɛna yiŋ maa ni ka n kuli beni. Amiliya paɣa n suhiri o. Paɣa n suhiri o. A wum ni paɣa ya inna wa'ada Allahi al-haqq. Paɣa n suhiri o. Man di dambu damdi kpeeni a o ka alaafee ni. Man lee deei ya ŋɔ a wum ya ya ni kana yiŋ m bi zaɣisiri ya m bi kariti ya ni kana yiŋ. Ti paɣa di saha ti zuɣu labi yiŋa. Naawuni n-nyɛ tibira. Naawuni Duuma Naawuni ni ti o alaafee. Chankoni. 1 and 2. Suhu maa ka n sa baŋ ni n diri ma. Nanim maa sa bi yaɣi. Tumo maa sa yaɣi. Aw maa bo shee naa, man sa bi lan damda. Chankoni. 1 and 2. Chankoni. Somiya. Chankoni. Bidib kuŋ. Ko piɛlli. Hal din kuli bi ŋme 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 ŋma ti fɔhi ba. A ʒi ni n-labiya. Man Chankoni. Chankoni. Ŋmanila nɔŋa. A yi tabisi ma, a ni labi nyaaŋa. Chankoni. Chankoni. Bidibgi kuŋkuŋ. Saim. Man daa bi taɣi ka yɛli. Yɛli man Chankoni. Ŋmanila pɔhim. Pɔhim yi ti ʒiɛra, bɛ mali bala ni. Chankoni. An to a ku to ba. Dagbamba n-yɛli ni baa yi ti lo mɔɣu ni barigibu, o bi lan wumdi o lani viliŋga. M mi binshɛɣu a ni bi mi. M mi so shɛli ni yɛn zaŋ ya doli, ka sochira kani. Chankoni. Yaa n tooi guui barigi ka chɛ pɔhim. Can Hide. Zuŋɔ dabisili ka silimiinsi boli ni Down Pressure Month. Di yi niŋ ka yi bi zaŋ lala miliɔn kɔbishii maa na, ti miriya ti ʒi tab zuɣu gbini. Lala ka saɣiri guŋgɔŋ daa pun puhi ti tuma ka ti tum li ka o bi yo. Yi lan yɛl o taabu, tinim kir o ni o lan kpɛna tabaya. A yi a yi yɛn mali baɣa yuli ka saha ti lee mi niŋ pumpɔŋɔ, mali a kom maa ka a di yusa. Ti yɛn chɛmi ka zoma baŋya ni ka paɣa yino ko ka o dɔɣiri jɛrigu. A nyom pii binshɛɣu maa, Naawuni din nani. Bɛna sa. A nyɛ ŋɔ, a ni boli m bia maa ba Gawani ka puŋɔ maa, man bi wum o damli, o kana? A naan ku lɛbi o. O bi kana? To lala m-bala. Lala m-bala. Ba Gawani, yɛlimaŋli, zo maa m bi baŋ o soli. Nyama, n tɛha n suhu ni Baba daa zɔri ma pam. Baba Gawani, o daa zɔri ma pam. Zɔbu nyɛ zaɣ yini, o daa zɔri ma. To amaa n tɛha baba ni kpuɣi o paɣa ŋɔ n-naai. Ai, o bahi lahi kani ni. Nyamiya m beni a sani. A nya m be Baba Gawani bini maa, naa zuɣu ʒihi yo. O daa laafee di pɔra. Nyama, chɛri shɛli din gba tooi niŋ laa o. M bia maa ba bini maa man ni ku yuli o, naa zuɣu chɛri shɛli ni mali o. Gaafara m bɛ. Ɛɛ, woi, gariwa. Jina. Jina. Antile. Na. Na. Antile m paɣa. Na, na. N diya to ka a ku boli ma ka di saha maa chɛ ka n lu. Sangaya maa n-na galisi. Aba. To, alaafee ka n bɔla maa. Daŋ ŋɔ ni yɛltɔɣa shɛŋa niŋda. Ka di bi tu ni lala bini maa di niŋda. Bɔ n-chaŋ n yɛli lala? Di ŋmani pumpɔŋɔ a baŋ alaha ka yi yɛtɔɣa ni. Domin din chaŋ n yɛli lala nyɛla n mi yɛla yɛtɔɣa gari naŋgbanvoya pia. A ti yɛn saɣili di yɛn ŋmanila kamani a yirigi misali di mi di bi tu lala. Ni nya puni ka binshɛɣu n-tahili. A paɣa ŋɔ maa saɣisimi saɣisimi. Nyama din ʒiya ŋɔ ti ni beni hali ka ti ba ti ŋmaligi mani kpana yi ba don yi bɛ kpɛm nyɛma ni kpana yi ba maa n tɛhiya sokam sola nyini sokam kabigi vuɣu pa zuɣu amaa nyɛ ŋuna ayi lala kam mini a sunsuuni ma mi ni ku kpam maa ka binshɛɣu n tahili a paɣa ŋɔ maa saɣisibu n yɛn saɣisibu maa pala shɛli ti ni tooi gbubi yɛltɔɣa ka o ti ku kpe yɛltɔɣa maa puuni yiriŋ din bi tu kamata o mi ka ti daŋ ŋɔ ni. N yɛli a yɛli yɛltɔɣa maa pam di bi tu ni a yɛli di paagi a ka ti yɛli li paagi dama ti ma birigu yɛltɔɣa ka ti di gbubi ka ti yi ku gbubi ti ma birigu yɛltɔɣa ka a dam bia zaŋli m paɣa kpɛhiri di yɛltɔɣa m paɣa bela ti daŋ ni ka a ni boli ma a bi boli ni ma biligu zuɣu ka a boli ma ka a ni booni m paɣa yuma m paɣa bela ti daŋ ni m beli m beli bi mi ni a gba pahila ya ŋɔ nim zuɣu n jɛm paɣa maa. M beni a sani m pun bi nyɛ baaba o ka alaafee. M bɛ baaba yaa, Naawuni zuɣu a ku doli m bɛ baaba chɛri shee ni tuma m-bala. M beli ni paai. Wula? Ni paai. M bi boli a mi. A nyɛ bɛ o. M beli. Gurigula yaa. N daa chaŋ kuyili. O gurigula kpee mi n daa kpi. Ka bɛ zaŋ gurigula ŋɔ yina ti ti niŋ adaka ni. Bɛ ni zaŋ o niŋ ka o guri ŋ-ŋɔ, ka bɛ leeg o pili, ka gurigu maa bini maa ku tooi pili, adaka maa ku tooi pili. Ka bɛ dihi adaka maa ka di kum ni hɔrɔ, di kabi so bi niŋ maa. Ka gurigu lan ŋun bala ʒiya ka ni the same. N biɛla the same. The same. M paɣa maa ni ku be shɛm maa, lala hali maa ni ka a paɣa be maa. A kari o. Ni wula ka o niŋ? Ka ti yɛli yɛtɔɣa ka m paɣa yi garigiri li zuɣu ka a yɛli ni o pa niri maa, ka a paɣa maa ŋun be a ti daŋ ni m-beli. M beli ni paai, m baŋ a ni a boli ma yɛtɔɣa. Ehe, ʒini ma, ʒini ma, ʒini ka yi gbubi m ma biligu yɛtɔɣa. M baŋ a ni a boli ma. Ka mali yɛn kara, ʒini ma. N di maa ba, zom na n-labimina ti ʒini. Baba. A nyɛ ŋɔ, wula ka n yɛl a la? Nyama, m be baaba yaa, chɛri shee ni m mali m be baaba. Mani yɛl a maa, di yi pa chɛri shee ni m mali m be baaba, naɣila fiiba shɛli din chɛ ka ninsal ku yɛri yiriŋ la. Dinzuɣu a yi bi kpaŋ amaŋa n-yuli m be baaba ninni, naɣizuɣu a ku lan bɔbi li gbaabu. Man yɛlimi, Di bi nya ma, n chaŋ ti dam bini ŋɔ ka kana. N chaŋ kana. To, naa labisi na. Oi, baba, Naawuni, a biɛri kpɛm n-nyɛ ma, ka m boli a na ni n ti tɔɣis a m ba biligu yɛtɔɣa. A ni yiɣisi n tooni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka ŋmaligi yi ŋɔ maa, a maliya bɔ n-tu ni a yɛli ma lala? Matisi, yɛtɔɣ shɛli din be ya ŋɔ guri gindi ma, a mi di paagi a bee? Ka chɛ m mini puu maa ya ŋuna, o ku tooi bi mi di yɛla. Yɛtɔɣa bɔ nyaaŋa? M ba Yirifa barigu maa ku nyɛ o ni ku gbaai dɔro maa hali ni zuŋɔ ka bɛ zaŋ o chaŋ tibbu maa. Baaba Gawan ŋun paɣa maa ŋun bi niŋ o nyabu niŋ m ba Yirifa ni. To a mi o ni mali niŋgbun shɛli maa chɛ ka Baaba Gawan zɔr o maa bee wula? Man bi nya di soli. A nya binshɛɣu yaa? A nya Baaba Gawan paɣa maa? Mari zuɣu ka bɛ ya ni Baaba Gawaan bi kpalim booni o, a bi wum ya ŋɔ bɛ ni sɔɣiri booni o ni a kuli paɣa. A di niŋ la. Ka bɛ ku booni bɛ Baaba Gawaan lala. Ka bɛ zɔri o. Ka bɛ zɔri o ka kuli paɣa bɛ m-bola lala kuli. Amaa ni ʒini ŋɔ shɛli noli ni lala ka bɛ booni o. Di mi n-ku nyɛli. Binshɛɣu kam, dundɔŋ maa ni binshɛɣu kam, di pa zali Baaba Gawaan zuɣu ni hali kuliga. Ŋuni n-siɣiri tiri o dundɔŋ maa ni. Aligaaya ka o ti varila o biɛtɔnim tiri o ka o gbaani dundɔŋ ni paɣira. O yin zo niŋ safirila wula? Ka daa bɔri ni a yi niŋ shɛm. To a nya ŋun ni be biɛɣu shɛli bɔ? Ti na ʒi n-gbibi yɛtɔɣ shɛli ka o bi nya li naŋgbankpeeni. A nya ŋɔ ŋuni yaa? A bɔri o, a je o, din kuli nyɛ shɛm m-bala. Baba Gawani, a nya ka m bol o m-bɛli? O tuma bi ŋmani o. Achama, o tuma bi ŋmani o. Baba Gawani yaa, nyama o pun chaŋmi ti kpuɣi o ma kpee na nti zaŋ ʒili. Paɣa maa ku wula ka paɣa maa yɛn ŋmaligi bol o bɛli? A nya ka o tooi booni o bɛli? Man ni yuun bi biɛri m-mali ma. Nir ŋun ni boli nir o biɛli, ka vuri chɛchɛnima n-zaŋ gariwa zaŋ zali doo ka o siɣi kuliga. Tini n-yɛlimi. Tini ni yɛli maa yaa, ti bi yɛli ni kaman dee wula, ti tuo m-bee ti yɛlomi yɛtɔɣ shɛli, tini m-bi tuo. Ku chɛliya ka di kpalim kpe Naawuni zuɣu ti yi ti wum yɛtɔɣa maa luɣilikam. Ti niriba ata shɛba ban ʒiya ŋɔ, ti ni bu taba yimbayimba. Yi mi kaman bi tɔri shɛli. Ka di ŋmanila so nyɛla munaafiq. Ni ŋɔ ti ni bi taɣi taba. Haiwa, di niŋya. N ku ʒiya ŋɔ ka n yɛli yɛtɔɣa ka so zaŋ chaŋ ti nyihi. Ti niriba ala n-nyɛ ti. Ni ŋɔ ti ni bi taɣi taba ka ti doli maa. Zɔriya, N ku ʒi kpe ŋɔ di pila ka so zaŋ chaŋ ti nyihi. Ka ti galim gam bani. Baba Gawan ni bola ŋɔ maa ka shɛli kam. M bɔri ni m bola na ti zaŋ saɣisigu ti a, a paɣa maa a ni chɛ o yuri n-ti o shɛm maa. Bɛ bi chɛri paɣa yuri ti o. A yi chɛ paɣa yuri ti o, a ni wum a ni yɛ shɛli. Niŋsim kam nyɛma din yɛn nyɛ chuɣu n-ti a, a yɛn bela di ni. Vi kam a yɛn bela di ni. To m mi ni wum li lahibali shɛŋa ŋɔ maa, ka di bi niŋ ma yaɣibu ka m bol a na ni n ti yɛl a. Dagbaŋ kpaŋmaŋ ŋahibu ŋahili yɛli ni a yi kul chaŋ daa ni ti Dagbaŋ bila ka di viɛla. Miri ka a yɛli ni a zaŋ li tam buɣim ni, a zaŋ li tam buɣim ni din yɛli. Ka di kɔtomsi nyɛ paɣa. A ni ni ti paɣiba shɛlikam zaa ka a kul zaŋ o din tu ni a gbib o shɛm. Chɛɣu yɛtɔɣa ka di paag o, ka di nyɛla nyɛ maŋmaŋ zalisi ni a yɛtɔɣa ka di tumda. Ɛɛ, Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni taba du wuhi nyɔhi. Amaa di ka sala. M ba, a ni yɛtɔɣ shɛli maa zaasa n wumya viɛnyɛliŋga m-bala. Tɔ amaa n-nyɛ m mini Malia yɛtɔɣa. Dabo m-bala. Dabo. Mabiligu dimli. Mabiligu dimli. M biɛli kɔbili ni ka ŋɔ maa zaa ti niŋ ŋɔ maa, so naan ku wum ti damli. M biɛli kɔbili ni, m biɛli n-ku tuhi ma hali a nya m mini m paɣa ŋɔ biɛhigu ŋɔ, ti ya ŋɔ. Di zabiri niriba pam, maŋmaŋ mi ni ti biɛhigu maa, di zabiri niriba. Yurilim tuma m-bala. Tɔ amaa di pa taali. Man ku pahila suɣilo ka yuuni yɔŋɔnima, dama silimiinsi n-yɛli ni what man can do, woman can do it. Ni doo ni yɛn niŋ binshɛɣu yaa, ni paɣa gba ni tooi niŋ li. Di zuɣu a yi saɣisir a paɣa ka a ti lu ka o gba saɣis a, ka taali n-nyɛ li. Di ŋɔ bɛ bi yɛli din yɛlimaŋli. Bɛ yɛli ni ka duu ka duu maa, bɛ bi yɛli din yɛlimaŋli. Bɛ yɛli ni ka duu ka duu maa, bɛ bi yɛli din yɛlimaŋli. Yɛm bɔhimi, a na mi ku nya ka paɣa chaŋ ti kɔri pina. A na bi nya ka paɣa ka o pili mɔpilli. To so bi yɛli ni yɛlimaŋli. N zaŋ ni paai. Wai, m maŋmaŋa mi ni n yɛla viɛli yɔŋɔ nima. M paɣa ŋɔ ni gbubi ma gbubiri suŋ shɛli maa, di ni zabiri yɔŋɔ nima. Di ni zabiri yɔŋɔ nima. Tini mi biɛhigu ni ku gbaai tooni chandi ŋɔ ka di daa gbaai yɛn niŋ ŋɔ yaa di bi piiri ma binshɛɣu. Di bi piiri ma binshɛɣu. Bɛ yɛli ni laati nɛma, amaa ba sokam nyɛla o kpee. Amaa miri ka a ti di ti puɣisiri kɔɣu maa mi ka a gbaari kurigu maa, ba so yɛn wuhi a zaashee. Baba daa alaafee zuɣu ka kpa liiga kɔhiri maa maamiliya ku nyɛbi shɛli pahi maa. A bi nya ŋɔ paa m ma daa ʒiya m-bala ka o zaŋ li ti ma. Maamiliya nya ŋɔ gba zaa m ma ti ma sila tɛ m-bala. Maamiliya. Naawuni. Wala ka kwa. M ma daa yɛlimi ni o dali laɣiri pam. Chɛ kumsi ka yaa mi chɛ kumsi ka yi tali ku niŋ maa faara chɛ kumsi ka yaa ka ku chɛ kumsi ni deei chɛ. Senator Mamiya ka zaŋ nɛma maa zaa. Miliyon 70 ka Wai! Maam yɛn niŋ solo amma shɛli. N mali shɛli. Maam yɛn di zaa bee. N ni ku gbubi shɛli ŋɔ a di zaa. Maam yɛn ku ti saɣi nama. Ne ka tira ti baara. N ba toro ŋɔ. Maam yɛn nyɛli. Wait. Huyu mwanani twala. Nanyi paɣasara ŋɔ ka o ŋɔ kpaŋ Naawuni tum sokam alaafee. Nangbani gbaai duɣuri ka ŋun lee tibo to kuli mini yoli ban kuli nyɛ ban ni tibo dama o ma bihi ni nyɛ shɛba m-bala. Pa gafara yɛltɔɣa n nyɛli n baŋa nyini n baŋa n doli soli ŋɔ kanna ka a ku nyama ka zaŋ a maŋa n kana ti toma a niŋ shɛli maa maliya. Ba pahi so nyɛ ni biriga hali n ti kpɛ gɔhi maa ni pahi n suɣuri n di pala n shɛla daka tɔɣu n ba kpee nya wula ka yɛn niŋ ala pahi suɣuri. Pa birigibu yɛltɔɣa n nyɛli n baŋa a tuun kura n pun ba an pun tum shɛli yiŋa n mili din ka a zaŋ yina n ti niŋli maa a yi dani ka a ni nyaŋ pa ni mani a bɔra ti a nyɛla pa nyu ka di nyɛ mali sakoro a tindan ku yɛn laba la tapaɣa n labi so a bu a yi dana baa gawan a ni zaŋmi yina ti paai ma bee o a kpee nyɛma. A nyɛvuli ka n nuuni a ŋmɛ ma tapaɣa ŋun yɛn gbaai ma ka a guugi. A yi ŋmɛ ma ŋun ʒi ŋɔ tapaɣa ka ŋun gbaai ma ka a guugi a nyɛvuli ka n nuuni a daa fulo. Nyini Allahu akbar chaŋ paai yiŋa ti pan la ni bun kubo. Mini yi dan maa jɛlinsi maa di paala yi zaŋ ti danyuriba ka bi kpalim turi mini yi dana. N kpɛ yi ŋɔ ni mini Naawuni n bi niŋ ya yɛda yi ŋɔ ni maa. N yɛla mini yi dan ŋɔ yɛla biɛriya pam. Mini n bɛ baaba ka waani di yɛla biɛriya. Ka shɛli mi jaɣa ti yɛla biɛriya. Shi je dan turu nyɔ bɛ nyaangu wahari ka baala dan shashi. Ti petrol. shɛli din puhigi ti yiŋ ŋɔ yɛla biɛriya yee. N yɛn gariya ka man yɛn N bɛ ŋɔ yɛla biɛriya. One village, one dam, one tiŋkpambila, one mɔɣibila. Dini m-beri ya ŋɔ nim yee. One paani dɔɣu, one cup, one mili kuŋkɔŋ, one miliki. Dini m-beri ya ŋɔ nima. Ti chɛyi mini Naawuni yee ya ŋɔ nima ti baŋya. Yi nya m mini m dabaaba Gawani shɛm, yi chɛ ti, yi chɛ ti, yi daa fili o yee. Yi daa fili o, ti sina nim ŋɔ. Noli ʒe surum yuuni fulalana. N-ti yɛn wee pa kum mali ma ka n daa fula maa. Man nyaami ka n suhu gbaai ka ti yaɣi. Ni. Gafara. Gafara. Eh, garma ŋuni bala. Mani. Sista Ansi. Na, tataba. Ankankan. Jɛndi bɔri tuma. Tuma, n kan ka a yina ka bɔri tuma. N yila shibina. Ka bɔri tuma. N yila shibina. Ka galisi ŋ-ŋɔ maa ka tuma. Oi, bɛla n bɔhila m baaba n ka alaafee. Ka ti kɔhi ti binyɛra zaa. Ti lahi ka binshɛɣu m baa mi na bi kpaŋ. Ka n kana ya ŋɔ n-ti bɔri tuma. O ma mi ka tuma yaa. Pun ka yiŋ ŋɔ n ʒi ya ŋɔ ka n kana Yɛtɔ maa mi ka tuma ai. Man ka tuma so daa pun kuli niŋdila nambɔɣu ka a niŋdi ŋɔ maa ka n kpuɣi o daa yɛn zumi kuma. Yɛn ka tuma ai. Ŋɔ taali n-nyɛ dini. N ka tuma n ku kpaɣi a. Yɛn ka tuma ai. Bɛ ku niŋla lala ka a kpuɣi ba ka o yiɣisi n suri a laɣa bee n suri a laɣa di mi na bi yiɣisi gba zaa ha wula. Yiɣisima yiɣisima yiɣisima. Ansere. Na. Manda bora tuma. Tuma. Me master kano. Ma basalo. Yo kayo. Makajema payo kana kayelo. To tumeri ko tsum na ba. Katan kan kai. Ma yil nyala shur kan bayin ye sama. Ikala ye daru ka te tsum. Ai. Kasarwa kayo. Yuli ti paɣa. Man nya ba an bora ban ya. Ai. Ne biara. Ko mbe epe. Katari. Ta pa cham zu ma na ban zai ga ba ban wa ya be shi kai na ban wa. Chiwo mi karame, ndi nye chiwo. An karama dukan yala ye chiwo kan. In bai yama yi bitir kamar ciwo fara. Tema. Wa. Isi ʒini. Aisha, ʒini. Ee, yɛla la. Mwe wa alaafee ka a mini fo. Ya ni alaafee. An so yi maa ka sani maa so kana ni o bɔrila tuma sista maa ka so kpuɣi o yi dima ti niriba maa ŋmanila di shɔti. Ka so kpuɣi o bee o? To, di viɛla. To, amaa ni tiŋkani ka o yina? Aziya. Dagbaŋ kpam yɛli ni di ninsal kam chanimi ni o saha. N-tɛha o saha m-bala. Di yi paɣaba yɛltɔɣa m-bala. Di ŋmani doo mini ka di puuni. Di bi kpali laasabu. Mwema, ka a sa kpuɣi maa sani maa tiŋkani ka o yina bee o yuli? Soya ni o yuli ti paɣa. Ti paɣa. Ka o yuli be tiŋkani ka o yina? N yɛla shɛli ka n ba yɛn nyɛ saŋa ni shɛli. Di viɛla. Di ŋmanila o nyɛmi. Di niŋ tuntumdi maa bi pirigili n bahi ba mi ka bi kuli. To bin kuli maa tuma maa pa garila bi yaa. To ka n daa ŋmɛ ba kuŋ ya bɛ nyɛ so ka o bɔra. Bin kpuɣi o zali n-ti a din chɛ ka o deega zali bɛ yɔla. Di ni niŋ ko bala. So n dee kpaŋ a maŋa kamani ni di bɔhiri ni yɛltɔɣali ka a yina bee a yuli maa a mi ninsali tumsi pam ni a di yɛn deegi ka bi mi o ni yi shɛli la. So ka mi bi tom mi o biɛhigu ni nyɛ shɛli. Di zuɣu din chɛ ka n bɔhi maa di zuɣu di ti je suli. Din tooi niŋ ka di ti kana ŋun ka yɛltɔɣa biɛɣu di saha ŋun ka a yɛn zaŋ wuhi bee yaɣa a mali o chana. To din chɛ n bɔhi maa m-bala. To di viɛla. Nyin dee tumdi viɛnyɛla. Amin. To haba haba. Zaŋ o kpe. To ŋun viɛla ka wuhi o din nyɛ shɛm. Ŋun yɛn tumdi shɛm ni o dooshee ni nyɛ shɛli. Zaŋ o kpe. Ti chɛmi. A ʒi gbaala sa bi zaŋ laɣiri tari. O zaŋ ti ma n zaŋ so n sɔɣi a baya ma di nyɛ a labimina ni yɛn ta. Sɔɣi saa maa ka a gbubi ʒiya. A kpe zaŋ ti ma. Ka n chaŋ ti puuni maa ka kana. To, naa ni labisi. Amin. Aziya, nam bɔ bia maa o bɛ nyam pam. Kasa. Nam bɔ bia maa mi kasa o bɛ nyam pam. Chimsi! Shani! Chimsi! Chibli! Dab! Come here now. Ma wula. Chibli there. Chibli! Ndaba! Ma wula. Shani chan ti bola aba kpɛma. Ka mi chan ti bola aba piri Baba Gawan. Ma wula bo niŋ ba. Chan ti bolo o ni do shɛli maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Ma, ba baba. Ma ni wula. An shɛm maa naɣisu din gba ti ma pa. Chimsi a fom maa biɛni ka boli. Bolim. A fom maa biɛni. Hello? Hello? Ti paɣa m-bɔŋɔ. M ma m-bɔra. Hello, ma. Hello. Ti paɣa. A ba niŋgbuna maa din mi ti pam kuli na. Man kuli na. Ti ku ka ti la yɛn niŋ shɛm hali ba ma ka naɣila a nyɛla o ni do do shɛli kpaŋ maa man ka a kpuɣi napɔŋ na. Ai, mama n na ku tooi kuna, pumpɔŋɔ ka n na nyɛ tuma. N yi bi nya m ba laɣiri maa, n ku tooi kuna. Niŋmi ania. Pumpɔŋɔ ka n na nyɛ tuma. O yɛra maa yaa, dim valiŋ laa ka o yɛra maa, di kpalim do nimaani. Wula? Man yaa bi bɔri yɛtɔɣa wula? Wahala. Man gba ni be kpɛŋ ŋɔ diri wahala shɛli ŋɔ maa ka di di pa m ba maa zuɣu paɣa di pa kpɛŋ. M ba zuɣu ka m be kpɛ diri wahala maa ka ti wuli ni n kuna, n kuna ka zaŋ mi kpa kpɛŋ m ba maa. Ka ti yɛn nyɛ laɣiri zali tiri o, ka yɛn ni n kuna. Ka Chɛ ka n wa waa ŋɔ ka a nya nyin maŋmaŋ a ni kahi kpɛhi kaman a kul yɛn yula man waa ŋɔ ka chɛ o ka doli ma. Di zuɣu man pun ku gbaai la alikauli yɛn kamina a yiŋa nti wa waa maa ka ti di nyaa maa. Heba, Danny Beat. I've been hustling in the morning, in the afternoon and in the evening. Best in caution, as you can if you intimation share. They me ne busia me de ne ma me toy. Me wano, sika me pay, embano. Mundi mi o, mundi mi ja. Obi me di mi o, di mi ja. Missy mundi mi o, oh, mundi mi ja. Ne ma me toy, me wano. Missy mundi mi o, mundi mi ja. Obi me di mi o, di mi ja. Missy mundi mi o, oh, mundi mi ja. Ne ma me toy, me wano. Hela. Bo, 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 swear. Hey. Let's go. Hey. Hela. I've been watching you from a distance, girl. You the hustle, be like say you know they got chance. Area better now, team different, brother. In Africa, cry a baby, and my baby, Jaiso, me baby, di wuja, man, be slow. It's medi wo, medi uda, and then medi wo, medi uda, medi wo, oh, medi uda, and my baby, Jaiso, Missy Mundi mi o, Mundi mi da, Udi medi mi o, Mundi mi da, Missy Mundi mi o, oh, Mundi mi da, yeah, mami toy, mi wano. Hela. Bo, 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 swear. Hey. Let's go. Hey. Hela. Hey. Bo, Tuma maa yaa. Tuma bɔ a tuma lala. K'i ku tooi yɛl o, o yiɣisimi lala. Ai, dini ku kam na ka bi zaya wa zaya wa ka dini n Ka nyina an dan nyɛ ka o ʒi o shɛm maa. A ʒina ko. Ti paɣa, wula? Wula a yɛn kuli a maŋa? Nyini m mali duu, m mali shinshaɣu, m paɣi paɣi binshɛɣu kam. Ka lahi kana ti lahi mindi binyɛra ŋɔ maa, wula a yɛn kuli a maŋa? Paɣa n suhuri isi ʒini yaa, isi ʒini, ʒini ma, a ʒiya. Ʒini. Ʒini o ku tahi ʒini maa, ʒini maa. Ti paɣa naaya. A ʒiya. Ti paɣa. Ti paɣa lala ka bi tumdi tuma. Lala ka bi mindi. A ʒiya pam solo mani yɛn yuui ʒini o di wahala. Alaji n je lala. N je lala. N yɔrila ti paɣa. Ka wula so ka yɛn yuui ka o ku niŋ yuui. Mali so ka o be kpɛŋ ŋɔ maa. Ka daa bɔri ni a boli na yoli ti ti paɣa. Yiɣisi zani. Nyama a shishe nyɛtali maa di mali li paari ma yaa. Yiɣisi zani. A mi la laɣiri maa m-pihili mi ŋɔ. A mi la pihili ma laɣiri maa yɔ. Garima chɛla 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 m lan puhi a chɛla m lan puhi a di lan tu alaji di viɛla. Ti paɣa yili ŋɔ kpɛbu dali na ka n lihi a nimbihi ka baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so zaŋ chaŋ ti paɣa polo amaa di ka taali. Di ka taali a nyɛ sugo la zuŋɔ Naawuni zuɣu mini ti paɣa kula di. M mini ti paɣa kula di. Zaŋ a yɛla chaŋ ka chɛ ma. Ti ma so nyɛma ti ma so a yɛn va ma mi a yɛn va ma mi to ti ma so yiɣisi. Yili a a ku na ba yaɣara zalli maa. N yɛri shɛli ni nyɛ ŋɔ n ku tooi ʒini a ʒi a ba amaŋmaŋ a ʒi amaŋmaŋ a ʒiya a ʒiya chɛ ka n yɛla chɛ ka n yɛla binshɛɣu na ka a yi di mi bia ŋɔ maa hali shɛli puuni o ni yina n ti kana ti be kpɛ tumdi tuma ŋɔ a ʒiya Naawuni wari tum taali kamani ŋun chɛ m-bɔŋɔ. A ba, taali bɔ ka o di tum? Bia ŋɔ gba zaa yi di mi ni o chɛ yɛla pam yiŋa, o naan bemi ʒe yɛla ka. Afa n-yɛn yɛli ma, n ku lan tooi zani liɣiri maa, n ku lan tooi sɔŋ a ʒiya bini, bɔhim o maŋ ni ʒiya maa, n ku lan kɔb o n cheeninima n-liɣiri. A di gaba ku tooi nya ka n sɔŋ chinchini ŋun di nabi shee, ŋun kɔbili yi ni ti kɔhi. Ma ŋuni n-ʒiya maa, bɔhim o. Bɔhim o ni tumdi ma tuun shɛli. O yɛn jɛhi ma m-maa. A ʒiya, O yɛn jɛhi maŋmaŋ o ku tum o kana binshɛɣu zuɣu. Ka ŋuni n-ʒe ma ŋun ka bi ŋmari ʒiri bara. Ka ŋun ata ni bi ti paɣi ka a baŋ. Ni bi ti paɣi ka a baŋ mira. Ka lala o ni zura maa, a mali Aida shawara. Ŋuni? Aida. Mani o yidana. Mi o mini alahichi zaa nyɛla yini. Ti paɣa mini alahichi zaa bɛ noli nyɛla zaɣ yinsi. Alahichi laɣibu. Ka mi li ka chɛ ka mi ni di biɛɣu ni ka di neei o. Ala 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 ti pa. A yɛli ti bia ŋɔ fitina di maa, a ku tooi yɛli. A ni yɛli ni a laɣim o, ka zuɣu a bi zɔri Naawuni. Ti paɣa na ʒini zuɣu. Yaa bi zɔri Naawuni a ʒini. A yɛn zali la ti paɣa nyaaŋa ka chɛ ma. Ti paɣa niŋ ma binshɛɣu ka maa zuɣu, man di fɔbili ka bi fɔ ma bahi. Bee ka lala? A laɣiri o zuɣu bee o? Tuma m-be n-chɛ ka a nahim ma ti paɣa zuɣu. Ka ti yɛn ni laɣiri la ti paɣa. Ka a bi laɣiri o, kula ka n gbaagi o a mini o. Din mali shika yanzu ma na ku kashin kusu. Tipa, a nyɛ shitɔɣu ŋɔ a bi yɛn ni zaŋ a ŋmaligi ka zaŋ kulila yiŋa n ti kpuɣiri shaafiya n kparili mi sali ku kparimi ʒiya ka bi tumda n paɣa so ŋun daa be kpe maa n yoola shito shɛli tiŋ puuni n zaŋ ti o ka o labi nimaani ka n daa kpari ŋɔ maa zali. Dinzuɣu nyini ka n yɛn chɛ ka a be kpe n-lihiri li. A wum ya? Anfa, shitɔɣu ŋɔ zaa. Yiɣisi ʒini, n na bi naagi yɛtɔɣa, nyin di ʒinimi. Nyini ka n yɛn chɛ ka a lihiri li. Di ti nyɛla din naami. Yi chani soli, m paɣiba maa yino yi chani soli ka n chɛ ka a doli o nti baŋ di dab ni nyɛ shɛm. Bɛ ti bi chani ka a gba sani maa ni a ni tooi chani. A wum ya? Ni lee mali shɛli ni n zaŋ ti a. Miri ka a ti nya a ʒiya dahin shɛli ka nooi taŋkama. A ti ku nyu nyin puhim o zaŋ o jilima ti o ka chaŋ. Ka a ni lihiri bindir shɛli ka din ka a dira. A wum ya? Di zuɣu ka a lee kpaŋ amaŋa ka a zaɣa be nɛma maa ni, ka miri ka a yiɣisiri ka chɛri li, di bi tayiɣisi tooi beni pam. A wum ya? Di zuɣu ti kul kparimi ʒiya, a mi tiŋ ka a ka n kul lahi ti kpari shɛli ti ni ti kparigi li, di kul kparimi ʒiya. Di zuɣu asitɔɣu m-bala, lihimi li. A yi kɔhi goli ka a laɣisi laɣ shɛli a ni kɔhi na ka ti mali laasabu. A wum ya? Di zuɣu ti yiɣisi ni wuhi wuhi a din nyɛ shɛm. Ti yi yiɣisi nyin lihimi, n ni chɛ ka a lihi m-pii hijaabi shɛli ye, domi din nyɛ din nim ka ti kɔhira, ti bɔri ka din nim kpi yɛra. A yi yɛli ʒiya ka so kana nya ka di niŋ o viɛlim ka o bɔhi hijaabi ŋɔ kpee ka m bɔra. A wum ya? Di zuɣu lahabali shɛli din kuli beni ka yɛn taai m-bala. A wum ya? Ni mali yɛtɔɣa shɛli m-bala. Ami, ami, ʒinima, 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 ʒinima. A ka yɛli muɣisiri shɛli, Naawuni gafara. Ŋun ma yaa bala. Hello ma.